Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, hnub no es peb hais tias peb nqhis ncuav taum puab. Ncuav taum puab ncuav tsi os? Ncuav tuaj kub, ncuav tuaj kub es muab nplooj tauj qhwv na es hnub no peb tuaj ua tim teb no, tam sim no es peb muaj cov no mas nws yog dab tsi no, yog qos liab thiab. Cov no yog txiv laum huab xeeb yom. No yog txiv laum huab xeeb uas peb tseem muab tsau, peb tseem muab tsau, tsau no ces ib pliag ces peb muab nws zuaj ces nws tawm lub niag plhaub no ces peb ces muab qhwv, peb ces muab xyaw mov rau thiab, muab cov no thiab qos liab no do xyaw mov thiab peb muab kuam niag txiv tsawb no na, kuam niag txiv tsawb no nws twb tsis siav li. Nws tsis siav no, nws tsis muaj cov txiv tsawb koj loos no, nws muaj cov niag txiv tsawb ua xwb, cov no xwb, nws tsis tshua siav. Peb lam ua kuj tau thiab os. Muab kav poom es kua kav thib no thiab, kav poom kua kav thib, kua khaub nas no yom. Ces peb muab cov xyaw txhuv thiab ib pliag peb nqa mus, peb ua no tag peb nqa mus xyaw txhuv ces peb mam li mus de nplooj tauj. Kuv tom ntug teb tod coj los xyaw no, coj los peb mam coj los qhwv, qhwv rau nej saib, peb muab sib xyaw tag nrho ib co hab cov yam ua tib si peb mam qhwv os. Thaum ub peb nyob pem zos mas cov laus qhwv rau peb noj thiab peb ntev los ces peb tsis ua ces peb nqhis cov ncuav ntawd peb sim ua seb peb puas txawj ua. Peb muaj nplooj tauj ntau, peb muaj nplooj tauj ntau nyob ntawm peb teb no na. Muab luaj pov tseg ces kuj txhub xim cov nplooj tauj ne muab coj los ua ncuav zoo dua. Npaum no xwb kuj txaus kab. Koj ua tau ntau dhau. Qhov no xwb ces nyaj txaus, muab cov no coj pes zuaj zuaj rau, zuaj no tag, muab tag zaum rau. Zuaj li no. Ces muab rau ib lwm dej ces muab suav thaj muab no rau no ne, ces Peb tseem tab tom de cov paj no na yom. Cov paj no mas nws zoo li paj taum mog, tiam sis mas nws yog ib co paj taum mog uas nws xiav xiav na. Es lawv coj mus zas tej uas zaub mov los yog zas tej khab noom tej os. Mas cov no peb yuav coj mus ua ncuav es peb yuav coj mus zas peb cov ncuav peb yuav qhwv na. Cov no lus Thaib lawv hu ua dok a chan no yom. Tiam sis mas tsis paub tias lus Hmoob lawv hu li cas no, ho lus Meskas ces lawv hu ua blue butterfly pea no yom. Blue butterfly pea no ces yog ua cov es paj taum mog xim xiav no na. Peb de mus ces peb coj mus tsau tsau dej ces ib ntsis ces nws cov xim xiav xiav no yuav yaj los mus rau hauv cov mov ces cov txhuv yuav muab ua siav ces yuav muaj ntsis xiav xiav ntxim ntxim qab li os. Peb cov paj no mas peb cog xwb mas nws tuaj raws tej laj kab, yog tias yus tsis de ces ib ntus xwb ces nws qhuav tag li no lawm na. Cov no ces yog tias lawv de coj mus rau tom ua tab laj ces lawv muab coj mus haus, tshaub haus ces nws ua tshuaj thiab os. Nws pab kom yus tiv thaiv tej kab mob tau na. Cov neeg uas zoo li lawv muaj ntsis pheej pheej ces lawv muab cov no coj mus tshaub haus ces nws kuj pab kom yus tej roj ntsha zoo es tiv tau tej kab mob tej thiab os, kom txhob pheej pheej thiab na. Muaj ntau kawg peb tsum de tiag, tsis de tiag ces ib ntsis ces nws hnub puav xwb ces nws qhuav kiag tag seb, nws qhuav zoo li cov no ces tsis tshua zoo lawm. Ces lam muab cov uas qhuav no coj mus ib kuag thiab. Cov no ces nyob ib nyuag ntus xwb ces nws qhuav lawm os. Lawv muag tom tab laj mas lawv kuj muag kim thiab na. Lawv muag ib nyuag hnab me me xwb mas twb 10 npam 20 npam tej lawm thiab os. Tag li no lawm sub lawm, peb mus coj mus ua ncuav lauj. sim no kuv tuaj de nplooj tauj, de nplooj tauj coj pais ua ncuav, de cov nplooj tauj coj mus qhwv ncuav tuaj kub na. Nej sim saib saib os, nej leej twg txawj qhwv no los kuj qhia qhia peb qhwv thiab na, qhia kuv qhwv thiab, cov no kuv twb tsis tshua txawj qhwv, lam qhwv qhwv xwb thiab os. Cov nplooj tauj no nws me me quav, nws me me quav es nws tsis tshua zoo qhwv kiag li, tab sis mas qhwv tau ncuav kuj qab thiab os. Lawv ib nrab ib nrab no kuj lawm. Cov tag kis no vau ces yeej txiav kiag. Hnub no nws ntuj los nag koj de no nws tsis kauv. Hnub ib mas ua tau mas nws kauv kauv, yog nplooj no kauv kauv nws tsis qhwv tau nws tsis zoo nkauj. Hnub no zoo no koj de kiag ces nplooj tsis kauv ces nplooj nrhiav nrhiav ib yam xwb, yog ntuj tshav me xwb, tsis tshav ntuj kub mas koj de mas nplooj qhwv kauv tas ua si na. Tam sim no peb muab cov paj coj los mus zuaj zuaj coj mus, muab cov kua coj los mus tsau cov mov nplaum los cov txhuv nplaum, seb hauv mas xiav xiav li puas yog. Xiav xiav li os. Ib chim thaum uas tsau tsau tau nws qhov chaw lawm mas ua los ces cov txhuv yuav muaj ntsis xiav xiav os. Tsau tsau nws los cov, los cov niag, ces peb muab nws do kom cov sab hauv, cov sab hauv mas xiav xiav os, cov sab saud mas nws tsis tshua tau tsau dej ces peb muab do kom cov txhuv sab hauv tawm los, cov sab saud thiaj li tsau dej rau hauv. Cov no nws tsis muaj xeem khe mi li, cov nws yog paj, tej paj ntoo tej paj ntawd tsis muaj tshuaj dab tsi ua rau yus ua mob na. No muab txiav tej ko no mus. Yog tias yog koj tsis txiav ces niag no ces kom khaum kev thiab hlais tes. Yus tsis muaj txiab, peb tsis nco qab nqa txiab tim tsev tuaj, peb tuaj tim teb no xwb ces txuas rab riam no tsuav xwb. Koj mam hlais kuj tu thiab kuj tawg thiab tiag. Ces muab rab riam no hlais. Muab ntxuav los cov nplooj tauj? Nplooj tauj tsis ntxuav, so xwb. Nyob siab so kiag xwb. No mas pab kawg. Ib ntsis mas koj qhwv thiab. Kuv qhwv ho. Kuv tau saum qhwv thiab lauj. Nrog qhwv thiab. Cov ncau yuav muab nws pav rau ntawm es lub niag ncuav ces cov niag ncau no nws loj loj, nws lawv phua tau loj loj ces yus muab ntshis, muab ntshis ua ob txog li no kuj tau. Tej qho loj loj ces koj muab ntshis peb txog kuj tau, tej qho me zog ces ntshis ob txog xwb nws thiaj li pav tau, nws thiaj li tsis tuab tuab. Yog tias ntawd ces nws tuab tuab ces nws tsis zoo ua thiab. Xyoo no twb tsis ntuj tsis los nag twb tsis muaj ntsuag tuaj thiab ntshe twb tsis tau ncau los pav ub no kab. Nws los nag npaum no diam, ib ntsis nws tuaj nws os. Txog nws lub sij hawm ces thaum koj pom nws twb tuaj. Hais mas hais ntawd hnub ib twb pom ib tug ntsuag tuaj hauv thiab. Lawv hu ntsuag dab tsi no? Ntsuag xyoob, ntsuag xyoob phua ncau. Ntsuag xyoob pom tswm nyob puag pem hav zoov. Peb hnub no peb mus puag pem peb lub tsev ib sob. Nceb los qaib mas tuaj tuaj. Nceb los qaib los peb noj yom. Nceb los qaib mas yeej tuaj tuaj, nceb los qaib thiab. Tag kis tav su mus npom. Mus mus xwb. Tag kis ces pais ces. Sab laj tag ces pais, peb pem hav zoov a. Neb koj tau luag mus. Koj tau luag mus pem hav zoov xwb, pem hav pab hnub ib pais xwb. Es tam sim no koj muab cov kua no tsi, muab cov kua no tsi kiag xwb txhob ntxuav li os. Puas tas twb ntxuav tag, muab cov kua no tsi tag ces tsi kom huv mus xwb mas ces Mam los muab kua kav poom, kav thib no nchuav rau thiab muab qab zib rau xwb thiab muab cov koj sib pos xoom rau xwb. Lub phiab koj ntse me. Muab ob tug muab kiag lub phiab dub loj loj hauv kuv lab, tsis yog ntawd los muab no kuv tau mas, muab ntxuav kuv tau. Ntxuav los ces ua no tag ces peb muab qhwv xwb. Qhwv tag ces hau noj. Cov no mas ua tau mas ntshe qab rau cov zaum ib kab. Cov zaum ib tsis rau dab tsi, rau qab zib nkaus xwb twb qab tshaj. Hlais tes. Cov no yog cov kav thib los yog cov kua txiv mov pauj yom. Yog cov kua txiv mov pauj uas lawv tsob nws cov nqaij dawb dawb no los na, tsis yog cov kua uas lawv phua es cov kua hauv, yog cov uas lawv tsob cov nqaij dawb dawb no, yog cov kua mis os, coconut milk no na yom, coconut cream. Ces peb yuav muab suab thaj no, tov suab thaj rau, tov kom txaus uas nws qab zib tsem tsawv rau. Ces peb mam tov me me ntsev rau thiab kom nws qab zib thiab qab ntsev yom. Cov suab thaj dawb yom, suab thaj dawb kuj tau, suab thaj daj kuj tau os. Ces peb yuav muab ib qho ntsev no thiab. Oops. Ntsev thiab yom. Ntsev ces rau daim ntaub dawb no. Cov no ces rau pas mas li ib diav, hnub ib ua rau ob diav peb diav. Saib kom qab zib zog. Vim yog tias muab coj mus rau cov txhuv ces ib ntsis ces nws tsis tshua qab lawm. Ntsev, muab ntsev tho. Ntsev mas txhob ntau li, ntsev mas ib qab diav me xwb. Ntsev mas yog koj rau ntau ib pliag mas daws mas koj tsis qab. Ntau ntsis, ntau ntsis mam ua. Tau ntau. Ntsev npaum no. Mus ces cov no ces koj muab nws do do kom nws ib lab lais kom nws yaj tas ces koj do muab ib rab diav tuaj saj. Ces nchuav kiag hauv thiab muab cov no sib pos xoom na. Cov nchuav no mas yus noj peb hnub yus tsis tau noj yus cav nqhis yom. Saj xwb os. Qab zib dhau los? Nws tsis qab dhau, hais ib qho no koj saib. Qab li no xwb los? Ntshe yuav rau ib qho qab zib rau. Tsam ib ntsis nchuav. Ib qho no. Nchuav. Tsam ib ntsis thaum muab do xyaw mov ces tsis qab lawm. Qab tau. Nej ua rau Tiag tiag cov txiv tsawb mas tsis, tiag tiag cov txiv tsawb mas nws qab zib thiab yus rau, yus rau no ntam cov kav thib no kom tsaug zog rau kuj tau. Yog cov kav thib no mas yog tseem do, yog cov txiv tsawb thiab mas thiaj qab zib heev a. Li yam no, tiv rau qhov twg no? Hais rau, es yuav cov lub phiab no me qaiv, me me quav. Saib saib mas peb muab cov dua chaw no rau ib, มันก็เทไปทั้งอันเลยดิ Peb tsis yuav kua. Cov kua es, cov kua no mas tsis aus. Aus kiag cov phuam xwb, muab cov no nchuav rau ib yam yuav ntim rau hauv lub hauv mas peb tsis yuav kua li, peb yuav lub phuam xwb na. No rau ces koj muab no xwb ces koj txiv muab kua kav thib nchuav rau, thiab cov no phuam xoom nchuav rau. Niam mus muab no nqa los. Tsis txaus li. ยังไม่ท่วม มันน้อยไป ไม่ท่วม Cov no muab ntxuav hauv no ces yus muab tso rau hauv no. Ntxuav kiag tso ua ke no ces do kiag sib xyaw. Ob yam peb yam rau sib xyaw ho tsis tsawg mas koj txhob do. Cov daj daj no tsis yog carrot os, cov daj daj no mas yog qos liab na. Cov no qos liab daj, qos liab dab tsi tsis paub. Cov xim mas zoo li carrot tiam sis mas tsis yog. Ua no ces muab no rau kom sib xyaw no tau seb qab npaum li cas na. Yog qab qab no mas nej mus xyaum ua tau os. Peb mam qhia nej mus ua. Ua tiag tiag cov no tsis tau txaus. Koj rau kom thoob plaws tso. Thoob plaws tag ces mam li no tag ces wb mam ob leeg mam qhwv yom. Wb mam sib kheev qhwv seb leej twg qhwv tau ntau yom. Qhwv tau ntau dua. Koj ua do do li koj tag xwb ces nyaj tau lawm. Tau los. Los lauj. Txiv tsawb mas mam muab rau yom. Txiv tsawb ces koj muab kauv kiag no, muab kauv kiag no ces nws yuav los mus ib lwm no thiab yom. Los mus, kauv los mus ib lwm no xwb mas nplooj tauj no ces nws ua no xwb. Ua no ces muab txiv tsawb tso hauv tes kuj lawm. Nplooj tauj no mas nws tsis zoo li koj ua li cov niag ncuav ib os. Tsis zoo cov koj qhwv hauv nplooj, tsis zoo koj cov koj qhwv hauv nplooj tsawb os. Lawv cov no mas koj cia li muab tso tswm tswm no yom. Yog ntau heev ces no ces cia li qhwv no xwb, qhwv no xwb yom. Ua li no xwb os. Ua kiag no xwb na. Ua kiag no ces dam kiag los no, ces koj cia li qhwv no xwb. Qhwv no ces cia li muab, txhob, no xwb mas, no xwb ces ib pliag ces yus mam muab rab txiav no txiav qhov no ces cia li tuaj kub ib yam no. Ces lawv hu ncuav tuaj kub no mas. Ncuav tuaj kub, ncuav. Qhov no ces nws tau ib lub na. Ces tau ib lub lawm ces zaum no ces koj muab qhov sab hauv ntej os. Koj no yom, koj kauv no. Muaj tej lub mas yus ua tsis tau na. Ua no xwb. Yam tej lub no mas nws loj loj. Na koj qhwv no. Tuav no. Ua sab hauv no, sab hauv no, sab hauv no. Sab hauv no. Qhov no ua no yom. Qhov no mas nws yuav tsum nyob sab hauv na, nyob sab no, nyob sab no ces koj mam ua no. Yog koj ua tau zoo nkauj ces koj mam muab tes coj mus plhws no. No xwb mas, ua no ces thaum hais ces hais no, hais no na, nws ntshe. Tab sis mas koj muab rab diav nias nias no rau hauv, no rau ces tau ib lub no li. No no ces muab daim no qhaws qaws kiag no ces muab cov ncau no pav tsuag tsuag. Koj pav saum no ntej no, saum no ntsis mas koj tsum ua kom ceev zog no. Ceev zog, koj tsum ua ceev mas ib ntsis mas thaum yus haus mas yus txhob taum li os. No ces, no ces ib ntsis mas no ces laib tuaj ib tug kub. Muab cov koj tso sab tom no kuj laib. Ib qho tsis tsawb rau hauv xwb, tsis tsawb nyob ib sab xij yom. Mas ntawm tsis tsawb tsum nyob hauv plawv na. Es cov no tsis zoo ua ne. Cov no ces tsis zoo ua ces tsis tsawb. Ib yam cov lawv zoo ua mas lawv tsis tsawb nyob hauv no ces. No xwb na, no ces ua no ces cia muab. Tav kiag li no. Cov no nyuaj tsis cuag peb kawm ntawv, ua yooj yim os. Cov no tias mus nyuaj. Peb kawm ntawv nyuaj rau no peb twb ua dhau thiab. Cov no tsis nyuaj, cov no mas yooj yim tshaj plaws. Peb kawm ntawv mas kuv pheej xwm muab peb nplawm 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 peb thiaj kam tau. Nej kawm lus Hauv Lab yom? Kawm lus Amelikas, Amelikas na. Kawm lus Amelikas mas nej mog ntau tshaj yom. Tej lub mas yus ua ua tsis tau thiab no cov. Npam ni los tham me dai. Tab sis yus muab nws tswm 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 no kom nws pais puag hauv tag thiab. Tswm no kom nws daig puag hauv kom tag. Niam hlob npau, niam hlob mas, niam hlob tuaj mas niam hlob nqa nplooj ntse tuaj, tuaj qhwv cov ncuav no na yom. Niam hlob tias peb puas muaj nplooj ntse, tias muaj koj nyob pem hav zoov, nyob pem hav zoov niam hlob mam nqa tuaj. Cov no nws nyob li no, nws coj mus thau. Tam sim no peb twb qhwv tag na, qhwv tag tau ib phiab npaum no thiab, peb tseem coj mus hau no. Ho peb lub los kiag no mas nws tsis muaj dab tsi li, nws tsis muaj txiv tsawb, muaj txiv tsawb tsis muaj laus ua xeeb tsis muaj qos liab li. Ho cov no mas nws muaj, peb qhwv tag no ces peb tab tom coj mus hu qhov cub dav lauj. Saum no peb qhwv saum no peb coj mus qhwv hauv os. Ces no xwb peb coj mus hau, peb hau siav peb mam tev rau peb sawv daws saib os. Tsheb pais xwb mas. Nej kem. Nws tsis siv lawv dej, siv nrog peb tus dej. Nws lawv yeej siv peb tus dej no los. Tam sim no peb twb ua ncuav siav na, ua ncuav siav, nej saib noj ntag. Seb, peb ua ncuav siav no, peb twb hau siav noj. Qab kawg. Muab qos liab thiab. Peb muab txiv tsawb thiab, peb muab los ua xeeb thiab os. Qab kawg peb hau tau no, tau ib lauj kaub no thiab tsis tshuav qhov no thiab, no twb siav lawm. Qab kawg no. Tes tau ob lub no. Ib kaug no me cov. No xwb peb hau siav ces peb mus tsev. Tsev peb mus no peb tsis pw tim no peb mus tsev. Peb mus do do tej ncau plam ib txhia thiab. Qab kawg.